sai việc gì in hôn kỳ là ni pa ya dang wan việc gì em pre căng thi là ni khai pha nang barnon tirja raja ko nang barnon sala raja ko umri nang eloti ekro che song nang ji wo lenga poro kang thum nang ji nang le tang do no nang barnon tirja raja ko Mandeta hai eprang kang ting siri Mandeta hai eprang kang ting siri ke mangkali ni tum loti kang ti ke mangkali ni tum loti kang ti wan vek ji arni si atur kang thi One week jiani si adur kang thi nang se ne se jong si nang palum long lo te nang se ne se jong si nang palum long lo te nang se ne se ang tong che te ran so se nang se ne se ang tong che te ran so se One week jiani si atur kang thi nang barnon jirja raja ko nang barnon sala raja ko umri nang eloti ekro che song nang ji wo lenga poro kang thum nang ji nang le ta do